Konde, regular. Malakas din. Pwede. Sige, tama lang. Pag ganun nga yung lapad. Mahina. Kanina iba. Hindi naman malakas. Kasi minsan may Iba din, ano, oo. umiikot eh. May pihit, no? May pihit eh. Yan, may trail yan. Layo ka na agad pag sindi mo. Tara na. Oh, diretso. Lumilis na. Mas gusto ko pa forma nito kasi yung